Sa headlines, kan mga barata, presyo kan burak sa Naga City People's Mall, paluway-luway nang naglalangkaw mientras nagrarani ang Valentine's Day. Gilid kang salog sa Barangay San Francisco, Siyudad kang Naga, pinagpupestuhan subuot ni nagagamit nin illegal na droga. Sekretary kang rebelding grupo sa Camarines Norte, gadan sa enkwentro. Naga College Foundation mapartisipar sa 15th First Lego League Philippines 2026. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja, Maika Angeles. Tulong aldaw po ngunya na Valentine's Day na, kaya samuyang pinag-aram ang presyo kan burak sa Naga City People's Mall para maging giya sa mga mabakal kaini para sa inang mga mahal sa buhay. Aramon ta ang presyo kan mga burak sa report ni Cristina Valenzuela. Nanutaran sa Naga City People's Mall ang paglangkaw kan presyo kan mga burak duwang aldaw antes ang Valentine's Day. Sabi kan mga partinda, posible pang maglangkaw ang mga ini mientras na parani ang kaaldawan kang Valentine's. Medyo mahal na. Ali pa lang Manila, medyo mahal na ang presyo. Ngayon kakitadig din ako kadido sa Pakul. Kaya ang presyo mo niya, medyo nagtataas man. Abang Mentras Day pa naabot ang Valentine's, medyo lalo na nagtataas ang presyo ninda. Mas mamahal po yan, ma'am. Mas mamahal pa yan. Sa ngunyan, ang tulong pidaso kan burak mababakas sa presyong 300 pesos. An-anom na pidaso nagpapatak sa 500 pesos. Mantang ang sarong dosena nagpapakul na sa 1,000 pesos. Depende pa iyan sa klasikan burak na gusto kan para bakal. Para man sa mga imported na burak, nag-aabot ang presyo nin 2,000 hasta 2,500 pesos. Pag naka-arrange ng arugin kani yung 3 pieces, 300. Ang 1 dozen may 1,000 nakabukay na. Ang 6 pieces may 500 nakabukay na. Depende sa mga burak na gusto kang customer na ipapa-arrange sa muya. Ang pinakamahal, ma'am, ay yung mga stargazer, mga imported. Yan ang nasa work 2,000, 2,500 mga arrangement ko. Pinakamahal naman yan. Alagad kung gustong makabarato, sa tindahan ni Don Chavez, ang tulong pidasong burak na ibubugtak sa bouquet nagpapatak lang sa 300 hasta 350 pesos. Ang mga imported man na burak arog kan China Rose, 400 hasta 500 pesos sana. Sigon sa iya, ang mga burak na hali sa dangwa nagahaloy nin 7 hasta 10 aldaw kumpara sa mga lokal na burak na sarong aldaw lang ang inaabot. Kasi yung lokal natin, maluya ito. Maluya kumbaga ang buhay niya, pag hinarvest mo siya, mga 3 days lang, na. Kaya pang araw ka mga seeds niya, mga araw kayo. Mga yellow itong na-order ta sa dangwa, na 7 days siya. 7 days to 10 days. Depende sa pagkaka-preserve kang burak. Kung hanap man kan mga parabakal ang klase nin burak na panghaluyan, igwang mga dried flowers na mababakal sa tindahan ni Lorna San Vicente sa presyong 350 hasta 500 pesos sana. May 500 man po kami, pero itong dried flowers, medyo mahal man po talaga ang ano. Para man sa mga estudyante na gustong ipamati ang pagpadangat ngayon na Valentine's, alagad kulang ang budget. Yaon ang tindahan ni Nanay Susan Calabia sa may kalabaan kang Abelia Street. Nakadisplay digdi ang iba-ibang klase nin pangregalo na siguradong sakto sa bulsa kan publiko. Para sa Jenna TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, huli taal daw nin Sabado and February 14 asina may pag-uran pang namamatian, nahahandal si Nanay Susan Calaba na baka day maubos ang sayang paninda huli tamayong klase sa aldaw nin Sabado. Kung day subot ini maubos, day man maibabalik sa iyang kapital. Plano ni Nanay Susan na isaray na lang para mapakinabangan giraray sa masunod na Valentine's Day, huli tada inaman subot ini pwedeng ibalik. Sa ngunyan, may pasaro-saro naman na nagbabakal, mantang an iba naghahapot-hapot pa sana kan presyo. De milangani aram kung magbinta ta, mauran baga. Pag mauran maluya yan. Di sa sarayon, dapat naka-aircon pag yung
piksaray mo nita pag nag-moist yan. Garo piga ano yan, gar piga lamag. Dahil pa, maluya pa. Pasaro-saro, ang iba kayo nagkakarambas pala. Sa iba pang bareta, gilid kan salog na sakop kan Barangay San Francisco, Sudad ning Naga, nanutura na ginigibong pwestuhan sa paggamit subot ng ilegal na droga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Bako lang basta-basta pagtukaw-tukaw o pag-iistoryahan kan mga nag-iistambay na estudyante sa gilid kang salog na sakop kan Barangay San Francisco, Ciudad Naga, ang nanutaran kang grupo ni Punong Barangay Efren Nepomuceno. Nari sa subot ninda na may mga senyales na may mga naggamit ng illegal na droga sa lugar, partikularmente ang pagsigarilyo kan pinaalang na dahon ng marijuana. Ang mga estudyante nag-iistambay digdi, ang minsan nakaschool uniform pa. Kung kaya pasalamat si Punong Barangay Nepomuceno na may duwang Public Safety Office personnel as in PNP personnel ang pinag-deploy sa inang barangay para may unang mag-istambay sa gilid kan salog as in may gibuhon pang maraot. Kung saan tinawan po kitang duwang PSO, tapos duwa pong pulis magkaaga, duwang pulis magkabanggi para po masigurar ta po si piki-implementar ta po na matawan ta po ng proteksyon o may rayo sa ano man ang mga mandatang gibuan, mga may kaplanuhan na magsamantala o manamantala sa mga kaubinanta. Kaya pinapaigting ta po ang siring na kasuguan, partikular sa satong mga tanod. Kaya ang tanod ta po, biday ta ng gaya na hiling sa tinampo, ta ang kasuguan ko po, mabantayan po ang gilid kan salog. Tabako lang po pati na ang mga standby, may mga nakukuha po kitang mga ginamit na marijuana sa nasabi po nga gilid kan salog. Kaya pinapaiting ta pong maray ang persa na mapakusog tang maray po ang nasabing pag-ordinansa o pagbawal. Apara kan PSO as in PNP, dakulang tabang man ang CCTV camera na mamonitor kung igwa pa nag-istambay sa gilid kan salog as in ang sa idang mga pinagigibo para kay Punong Barangay Nepomuceno ang pagbawal ninda sa lugar ang para man sa kapakanan kan mga estudyante na dai mainbolto sa anuman na maraot na gibo. Aday naman po, sa hirak ng Diyos, sana po maintindihan po ang samong ginigibo dahil sa pagkatao po yan ng prevention as in protection sa mga kahubinanta. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, 8 CCTV camera ang naresibi kan Barangay Council kan San Francisco, Ciudad ning Naga. Susog kay Punong Barangay Efren Nepomuceno. Hali subot ini sa indang stakeholders. Apuera kaini, may promesa man subot si City Councilor Aris Macaraig na may 8 CCTV cameraman ang itatao sa barangay, alagad pasaro-saro lang. Ang CCTV camera ang makakatabang sa monitoring kan mga pangyayari sa barangay asin pagresolbera nin mga krimen. Ikaw po kitang mga CCTV camera, alagad sa katunayan may mga stakeholder po na nagtao sa tuya na nasa 8 pidaso pong CCTV camera yan. Alagad sa ngunyan, ay po nga niya akong na kuyan po ko taki Konsyal Aris Macaraig na 8 pidasong CCTV para po padagos na ma-install po yan naman sa riverbank. Ang sabi po sa ko ni Kagawad Ares, ini pong maarabot na simana, dual camera lang po muna ang i-install na naman para sa pagtao-tapo ng proteksyon naman sa mga kakiyan, as in nagiging tambayan kaning mga estudyante na minsan nga po ikakaulay taman sinda kung talaga po sinda man ang mga klase ta naka-uniforme yaon sa gilid kan salog kung saan may mga partner na kairiba. Sa iba pang bareta, pinagibong niya na aldaw ang satellite registration kan Comelec Naga sa Barangay Pacol. Sa aga, ipapadagos kan Comelec ang ng satellite registration sa Barangay Kararayan sa February 19 Barangay Mabolo, February 20 Barangay Panikwason, asin ang satellite registration sa Barangay Peña Francia ang gigibuhon sa February 26. Sa samuyang pagbabalik, abo na ibinugakan bulkang mayon da ipa nakakaabot sa sulad ning Naga. Yan ang sinibapang nangenot ng mga bareta, digilan sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Dahil pa nakakaabot sa sunod ng Naga ang abo na pinagbugakan Bulkang Mayon. Basado man ini sa impormasyon kan Environmental Management Bureau 5 na iyo ang nagmomonitor kung saan pinagpapalid kan duros ang abo hali sa Bulkang Mayon. Sangunya na, mayo man nasasagap ang Camarines Sur Station kan EMB. Ang duros subuot pa northeast pababa kaya kamalig asin ginubatan ang nakakamate kan ashfall hali sa nasabing bulkan. Sa police report, 3 counts of murder na may piyansang 120,000 pesos ang kada saro, asin attempted murder na may piyansang 120,000 pesos ang mga kaso sa korte na inaatubang ni alias Bicoy, residente kan Ligao City sa Albay, alagad na aresto kasudma sa Banwaan ng Pili, Camarines Sur. Ang nasabing akusado ang rank number 3 Municipal Most Wanted Person. Yaon iningon niya na sa custody kan Pili Municipal Police Station. Sa iba pang police report, para masiguro na tama ang pagsuulot ng uniforme asin ng mga ranggo kan lambang PNP personnel sa Camarines Sur Police Provincial Office, ginibong niya na aldaw ang monthly rank inspection na pinangnotan ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Maging ang mga ginagamit na PNP mobility assets ang pinaghiling man kasubago. Obheto ka nasabing aktibidad na mamantinir na disiplinado asin na may profesionalismo ang kapulisan kan Camarines Sur sa paagi kan pagsunod sa mga regulasyon kan organisasyon.
Sa iba pang police report, tulos nakapagresponde ang mga personahe kan Bureau of Fire Protection, Municipal Disaster Risk Reduction and Management as in PNP sa Banwaan kan Pili Camarines Sur sa sarong road crash na imbuelto ang sarong lalaki na luna din motorsiklo. Nahilingan ni hararom na lugad sa hita asin posibleng may fracture sa ibang parte kan sa lawas. Padagos pang pinag-aram kan mga otoridad ang naging kausa kan road crash sa nangyari sa Barangay San Roque sa nasabing banwaan. Padagos man ang pangapodan kan lokal na gobyerno kan pili sa mga motorista na maglikay sa pagmamaneho. Sa iba pang bareta, gadan sa nangyaring engkwentro sa Barangay Culasi, Mercedes, Camarines Norte, ang Secretary kan Sub-Regional Committee 1 kan Bicol Regional Party Committee na si Roberto de los Santos Lasanas, alias Ino, Bogs asin Buing, na taga-syudad nin Sorsogon. Maagahon ka nakalis na petsa 10 kan presenteng bulan, kan magkaengkwentro ang subot 15 mga rebelde asin tropa kan 902nd Infantry Brigade, kabali na ang 93rd Reconnaissance Company na sinuportahan kan 42nd asin 81st Infantry Battalion, kay bahan ang PNP. Naghalo nin 15 minutos ang riribayan nin putok. Padagos ang pakiulay kan Philippine Army sa mga natatada pang rebelde na magbalik loob na subuot sa gobyerno. Siniguro pa kan militar na magpapadagos-dagos ang saynang military operation sa bilog na rehiyon. Sa iba pang bareta, sa ginibong National Review and Planning Workshop kang National Irrigation Administration sa Pinablanca, Cagayan, naresibi kang National Irrigation Administration Region 5 Legal Services ang recognition for prompt handling legal concerns. Susog kiniya Bicol Regional Manager Engineer Gaudencio de Vera, saro sa mga trabaho kan legal division iyo ang pag-asikaso kan mga permit, right of way asin pakikipagnegosyar. Alagad ang pinakadakula subot na naginibuhan kaini, iyo na mapatituluhan ang mga lote na inagihan kan sa inang kanal o irrigation system. Kadaklan subot tigdi donasyon. And then, ang pinakamalaki accomplishment niya talaga titling. Kasi noon kasi nung tinayo yung mga irrigation natin, hindi naman natituluhan lahat eh. Karamihan dyan kasi donation, no? Hindi naman natituluhan. So, yun ang trinatrabaho nila. We're happy na marami na tayong natituluhan ngayon. At least protected na yung mga irrigation system natin ngayon. Yung ownership talaga sa NIA na. Sa iba pang barata, saro sa aktibidad ngunyana na Down Syndrome Month, iyo ang trade fair na pinagibong ngunyana na may gazebo kan Plaza Rizal, kay banan ang Naga City Person with Disability Vendors Association. Ang trade fair ang madurar po ng ngunyana na aldaw hasta sa aldaw nin Sabado petsa 14. Iniimbitaran man kan pamayo kan Persons with Disability Affairs Office Attorney PJ Barosa ang publiko na makisumaro sa nasabing aktibidad. Ang sarap pa pong selebrasyon ta for the Down Syndrome Month, ito pong PWD Trade Fair sa maabot na Thursday to Saturday. February 12 hanggang February 14, sundo po sa Happy Valentine's sa Campus. Naga College Foundation mapartisipar sa 15th First Lego League Philippines 2026. Ang kompletong detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Kun-an iba sibot sa preparasyon para sa Valentine's Day sa February 14, ang junior high school students ka Naga College Foundation, iba man na preparasyon na pinagigibo. Imbes na tsokolate asin burak, mga piyesa, wirings, computers, asin iba pang components sa robotics an sa indang kapot. Ini sa indang preparasyon sa papaabuto na 15th First Lego League Philippines 2026, nagigibon sa De La Salle Zobel School, Vermosa Campus, Cavite. Ang kompetisyon pinagpartisiparan kan 35 na mga eskwelahan sa manlain-lain na parte kan nasyon. Kabali na digdi ang duwang team kan Naga College Foundation, ang NCF Team A asin NCF Team B. Igwaman duwang kategorya ang nasabing event. Ang First Lego League Explore na papartisiparan kan edad 6 to 10 years old, asin ang First Lego League Challenge na papartisiparan kan edad 9 to 16 years old. Sa Facebook post kang NCF Robotics 2.0, mahiling ang labo-labong preparasyon na sa indang ginigibo para sa papaabuto na kompetisyon. Okay, yes po. So we have the First Lego League competition this coming February 14 sa De La Salle Imos Cavite Campus. So ito po ay sasalihan ng ating mga junior and senior high school robotics members na sa kasalukuyan ay merong intensive training
And syempre para paghandaan yung nalalapit na competition. And I would like to thank Sir Al, Sir Ocol, and Sir Mario for the support for this competition. Ang 15th First Lego League Philippines 2026 ihahatod kan Feltatech Voc Academy Incorporated, katuwang ang iba pang partnerships. Para sa GMN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GMN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Bay malingon i-follow sa aming official Facebook page, GMN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baratang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para update kita sa mga barata asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Ja, Mike Angeles, asin ini ang GNN TV48 Naga, Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Ano, Moraga?